everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট আৰু আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা Assam poised for growth in dairy sector আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে GS paper 5 Assam issues লগতে GS paper 3 dairy sector এটা ইম্পৰ্টেন্ট সেক্টৰ হয় আমি হিখিনি গুটেখিনি পঢ়িম কিয় ইম্পৰ্টেন্ট হয় কি কি কন্ট্ৰিবিউশনছ আছে সো এই এসেন্স অফ দিস এডিটৰিয়েল যদি আমি চাও ইয়াতো কি তেওঁলোকে উল্লেখ কৰিছে ইয়াত মূলতে তেওঁলোকে কৈছে যে যেটো আমাৰ অসমৰ ডেইৰী সেক্টৰ আছে সো আজি কোড ষ্টেণ্ড কৰিছে কিমানখিনি ডিমান্ড আছে কিমানখিনি সাপ্লাই কৰিব পৰা গৈছে আৰু কি কি চ্যালেঞ্জেস ৰৈ আছে যাৰ বাবে আমি আসলতে একচুয়াল পটেনশিয়াল খিনি লাভ কৰিব পৰা নাই লগতে কিছুমান মেজাৰ্সও কৈছে সো আমি হি গুটে হলিস্টিকলি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম ৰাইট প্ৰথমতে জানি লওঁ ইনসাইটস ইনটু ইন্ডিয়াস ডেইৰী সেক্টৰ সো ইন্ডিয়াৰ ডেইৰী সেক্টৰ ক্ষেত্ৰত কিমান কোড আজি গ্লোবালি ষ্টেণ্ড কৰে So India's milk production ক্ষেত্ৰত আমি যদি চাও India ranked first globally contributing 24.64% of the total milk production very important so আপোনালোকক যদি dairy sector কথা হুদে তাৰ এনেকুৱা এটা যদি introduction দিব পাৰে যে India ইমানত আজি globally ranked first with contributing 24.64% of total milk production so answer to aru basic gohin hoy uthe right so milk production increased by 58% over the past 9 years reaching 230.58 million tons in 2022-2023 so ami dekhisu je milk production khetrot significantly increase hoy goi ase right কাৰণ অকল মিল্কতে ৰৈ থকা নাই মিল্ক ৰিলেটেড বহুতখিনি ভ্যালুয়েটেড থিংস থাকে যেনে ধৰক কাৰ্ড হক আইসক্ৰীম হক ৰাইট বহুতখিনি ডিমান্ড আছে সো এই ক্ষেত্ৰত মিল্ক প্ৰডাকশন বহুত এসেনশিয়াল হয় এই ক্ষেত্ৰত এই সেক্টৰটোত বহুতখিনি পটেনশিয়াল আছে ৰাইট আৰু দেখিছে না পাষ্ট 9 ইয়াৰ্সত কিমানকে ইনক্ৰিজ হৈ গৈ আছে সো আৰু কম্পাউণ্ড এনুৱেল গ্ৰোথ যদি আমি চাও ইট ষ্টেণ্ডস এট 5.85% ডিউৰিং দিস পিৰিয়ড আৰু আমি যদি চাও আমাৰ ভাৰতত টোটাল যদি কোন কেখন ৰাজ্য আগবাঢ়ি আছে ইন মিল্ক প্ৰডিউসিং ষ্টেট হিচাপে তেতিয়া আমি চাও ৰাজস্থান আছে উত্তৰ প্ৰদেশ আছে মধ্য প্ৰদেশ আছে গুজৰাট অন্ধ্ৰ প্ৰদেশ কলেক্টিভলি কন্ট্ৰিবিউট 53.11% অফ ইণ্ডিয়াছ মিল্ক প্ৰডাকশন দেখিছে সো এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে দেখিছে আমাৰ অসমৰ নাম নাই বাট আমাৰ অসমৰ ইমানখিনি পটেনশিয়াল আছে এই কেখন ৰাজ্যৰ ভিতৰত আহিব পাৰে ৰাইট সো সেই কাৰণে আমি এই ডেইৰী সেক্টৰটো অকমান ফোকাস কৰা বহুত important হৈ পৰিছে right so dairy product export to ase India exported 67572.99 metric tons of dairy products worth $284.65 million in 2022 and 2023 right so our export potential bahut ase so this is all about the India's dairy sector এতিয়া আহো আমাৰ অসমলে অসমে কোড ষ্টেণ্ড কৰি আছে
So Assam is currently producing 29 lakh liters of milk per day. Per day kiman produce kori ase 29 lakh. Jot amar demand ase 73 lakh. So at a deficit ase. Deficit kiman? Deficit of 35 lakh liters. That means is it 35 lakh liters ase hekhini ami bahiragoto rajyo pa import kori asu. Right? So jodi ami ekhini ohomote স্বাৱলম্বী হয় যদি আমি অসমতে প্ৰডিউস কৰিব পাৰো সো একটো হল আমি হে ডিমান্ড খিনি ফুলফিল কৰিব পাৰিম দ্বিতীয়তে যেতিয়া আমি ডিমান্ড কৰিম যেতিয়া আমি এক্সপান্ড কৰিম ইয়াৰ লগতে আমি বহুত খিনিও এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেট কৰিব পাৰিম অন্যান্য বহুতো ৰাইট সো হেকাৰে এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো কন্ট্ৰিবিউশন অফ দ্য ডেয়াৰী সেক্টৰ টু দ্য ইকনমি অফ আসাম আমি যদি চাও আপোনালোকক ডাইৰেক্ট খুদি দিব পাৰে about the dairy sector of Assam তাত আপোনালোকে এইখিনি কথা ডেফিনেটলি মেনশন কৰিব পাৰে ঠিক আছে সো ইয়াত কি কোৱা হৈছে এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেশন ফাৰ্স্ট এন্ড ফৰমোস্ট সো যেতিয়া ডেয়াৰী সেক্টৰটো এক্সপান্ড হ'ব সো ইট উইল ডেফিনেটলি নিড more employees right so employment generation হ'ব dairy farming processing and distribution create jobs for farmers technicians and workers particularly in the rural areas very important Quote rural area বিশেষকৈ contributing to the livelihood and economic activity so যেতিয়া অসমৰ ৰিলেটেড ইন্ডাষ্ট্ৰি কথাও হুদে ৰাইট যে কি পটেনশিয়াল আছে তাতো আমি ডেয়াৰী সেক্টৰৰ কথা মেনশন কৰিব পাৰিম ৰাইট সো দেখিছেনো কেনেকে এটা টপিকত আমি কোড ইউজ কৰিব পাৰো সো ইউ শুড নো যে কোড কি দিলে আনসাৰটো আৰু বেছি ইন্টাৰেষ্টিং হৈ পৰে ৰাইট লগতে ইনকাম জেনাৰেশন ফৰ ফাৰ্মাৰ্স টু হবই আৰু আমি বাৰে বাৰে কৈ থাকোঁ যে কৃষকসকলক আমি তেওঁলোকক আৰু বেছি ইনকামটো দুগুণ কৰিব লাগে ৰাইট সো এই এনেকুৱা ধৰণৰ ডেয়াৰী ফাৰ্মিং সেক্টৰতো এই কৃষকসকলৰ বহুত ইনকাম জেনাৰেট হ'ব সো ডেয়াৰী ফাৰ্মিং প্ৰভাইডস আ ৰিলায়েবল সোৰ্স income source for farmers improving their financial stability and standard of living দ্বিতীয়তে value addition and market development very important So, kiat ki hobo processing raw milk into various dairy products adds value to agriculture produce, diversifies markets and foster economic growth. So, moi aji ek mahor purbe eta business model sai asle about milkist. So, hetu eta dairy sector logo related. That teoloke dekise prothomote teoloke iman labh koribo pora nasle that is because teoloke okol focus rakhisile only on milk. ঠিক আছে সো এটা কথা হৈছে যেটো চ্যালেঞ্জ অফ মিল্ক ইজ দ্যাট পেৰিশেবিলিটি হয় লঞ্জিভিটি মান নাই 2-3 দিনতে যদি আমি কনজিউম নকৰো এই গাখীৰটো বেয়া হৈ যায় ৰাইট আৰু যদি প্ৰপাৰ হা হজলি নাথাকে প্ৰসেস কৰিব পৰা নাযায় বেয়া হৈ যায় বাট আমি হেখিনি যদি প্ৰসেস কৰো ধৰক পনীৰে বনাই দিলে কাৰ্ডে বনাই দিলে আইসক্রিমে বনাই দিলে কি হ'ব ভ্যালু এডিশন হ'ব সো ইনকামটো যথেষ্টখিনি boost up কৰা দেখা পোৱা গৈছে ৰাইট সো ইনকাম এনহান্সমেন্ট হৈ পৰে ভ্যালু এডিশনৰ লগে লগে আৰু বেছি মাৰ্কেট ডেভেলপমেন্টটো হৈ পৰে এই যেটো বস্তুটো এখিনি আমি আমাৰ অসমত আনিব লাগে আৰু ডাইভাৰ্সিফাই কৰা প্ৰয়োজন আৰু হেখিনিও আমি পাতিম যে ইতিমধ্যে এটা কোম্পানীয়ে ডাইভাৰ্সিফাই কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে ৰাইট সো হেখিনি আমি কিনি আনসাৰত স্লাইড কে অকমান মেনশন কৰি থবও পাৰো Logote contribution to GDP to আছে the dairy sector activities contribute to the gross domestic product of Assam reflecting its economic significance within the state very important so GDP to contribute kore right logote kisba multiplier effect to thake so growth in the dairy sector stimulates demand for inputs and service leading to further economic activities in relation to industries such as animal feed so it is the animal dairy sector to expand hobo so he dairy sector thoka cattle samuhok feed koibo lagibo so konbai hoyto eta company laidile animal feed related so proper te scientific way sale iman khini jodi nutrition pai khini feedot so tenekeo beleg dhona business eta agbahibo pora jabo veterinary service u pabo karon he cattles bilakok ki lage তেওঁলোকক চাই থাকিব লাগিব ৰাইট হেলথটো চাই থাকিব লাগিব তেওঁলোক সুস্থ থাকিলে সো আমি ওয়ান হেলথৰ কথা কৈছো সো হঠাৎ কিছুমান ডিজিজ আহি যায় ফৰ এক্সাম্পল লাম্পি ডিজিজ সো আমি দেখিছো গুজৰাটৰ বহুতখিনি কেটেলৰ মৃত্যু হৈছিল বহুত অসুস্থ হৈ পৰিলে সো তেনেকুৱা সাডেন যদি ইনসিডেন্টস বিলাকে কি কৰে এটা হঠাৎ এটা black swan নিচিনা কাম কৰি দিয়ে right for that purpose আমি veterinary service খিনি লবই লাগে তেওঁলোকক পাৰে যদি হেলথ চেকআপ কৰি দেখুৱাব পৰা যায় বহুত হেল্পফুল হয় লগতে ট্ৰান্সপোৰ্টেশন এন্ড প্যাকেজিং সো এটা হয়তো প্যাকেজিং প্লান্ট এটাও কোনবা লৈ নিলে ৰাইট সো এই গুটেখিনি মাল্টিপ্লায়াৰ ইফেক্ট থাকে
and এইখিনি বস্তু আসলতে dairy sector contribute কৰে to the economy of Assam, right? So এটা কথাটো হৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা প্লান্ট আছে আমাৰ অসমত হেয়া হৈছে পুৰবী প্লান্ট আপোনালোকে নিশ্চয় শুনিছে গুৱাহাটীত বহুত আছে উজনিৰ ফালে ইমানকে আহা নাই বাট তেওঁলোকে এটা এক্সপান্ড কৰা কথা কৈছে তাতো right so the existing Purabi plant in Guwahati had a capacity to process 60,000 liters of milk per day but with an increased demand a new expansion project has been inaugurated right and this project will increase the capacity to 1.5 lakh liters per day the expansion aims to address the rising demand of the milk so আপোনালোকক এক্সামত ডাইৰেক্টলি পুৰবী প্লান্টৰ কথা নহুদে কেতিয়াও নহুদে কিন্তু আপোনালোকে এনেকুৱা কেস ষ্টাডি হিচাপে ল'ব পাৰে ৰাইট কেস ষ্টাডি হওক বা কবাত যদি আপুনি পাসিং ৰেফাৰেন্সৰ কাৰণে হওক সেইখিনি দিব পাৰে ঠিক আছে সো সেইকাৰণে হি ব্লাক ইম্পৰ্টেন্ট আৰু এই পুৰবী প্লান্টে কি কৈছে প্ৰডাক্ট ডাইভাৰ্সিফিকেশন কৰিবলৈ যথেষ্টখিনি চেষ্টা কৰিছে যেনে ধৰক পুৰবী লাচ্ছি আনা হৈছে কাৰ্ড পনীৰ ইত্যাদি আৰু এটা যেহেতু এক্সপান্ড কৰিব তেওঁলোকে আইসক্ৰীম প্ৰডিউস কৰিব বুলি কোৱা হৈছে অলৰাইট সো দিস ইজ এবাউট পুৰবী প্লান্ট এটা কথাটো হল এই যে ডেয়াৰী সেক্টৰটো ইমানকে কিয় নিজৰ পটেনশিয়ালখিনি লাভ কৰিব পৰা নাই because there are certain bottlenecks ahead right কিছুমান challenges সমূহ আছে প্ৰথম কথাটো হৈছে production deficit যিমান দৰকাৰ হয় হিমানখিনি production হোৱাই নাই The region faces a substantial deficit in milk production compared to demand and indicating inefficiencies in meeting the consumer needs. Hekhini ami gom palu je 35 lakh liter per day asolte hekhini deficit hoy ase. Dityote infrastructure challenges bahut important. So amar oso proper he ha hojolibur nai. Proper infrastructure homu nai jot ami ei milk to ভালকে প্ৰসেস কৰিব পাৰো বা ভালকে থৈ দিব পাৰো কাৰণ আমি বাইরে কৈছো যে মিল্কৰ লঞ্জিভিটি বেছি নাথাকে so limited processing capacity and inadequate infrastructure pose challenge in scaling up production to meet growing demand for that we need technological interventions right হেকানি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ আছে এইখিনি কথা আৰু nutritional deficiency so insufficient nutrition for cattle affects milk production indicating a need for better fodder management and nutritional supplementation ঠিক আছে so these are important challenges which is lying ahead লগতে আমি ডিজিজৰ কথাও কৈ দিব পাৰো sudden যদি হেলথ ক্ষেত্ৰত right lumpy disease for instance হেখিনিও আসলে বহুতখিনি challenges লৈ আনিব পৰা যায় right for that reason কিছুমান measures ইয়াত suggest কৰা হৈছে হেখিনি measures হৈছে infrastructure development right very important যেহেতু আমি কৈছো we are lacking in those infrastructure so we need infrastructure development যাতে আমি process কৰিব পাৰো হেখিনি investment in expanding processing plant and establishing new dairy plant can enhance production capacity and meet rising demand দ্বিতীয়তে genetic improvement programৰ কথা কৈছে so আমাৰ যেখিনি local cattle breeds আছে হেখিনিক যদি আমি আৰু অকমান artificial insemination through তেওঁলোকক যদি আৰু selective breeding থৈ তেওঁলোকক যদি আৰু অকমান সুস্থ আৰু বেছি productivity বহাব পাৰো right so হেখিনিও কোৱা কথা কৈছে যাতে আমি breed to cattle breed to আৰু অকমান efficient বনাব পাৰো লগতে নিউট্ৰিশনাল সাপোৰ্টৰ বহুত প্ৰয়োজন সো যেটো ফডাৰ কোৱান্টিটি দিয়া হৈছে যেখিনি ধৰক ঘা বা আদি খোৱা হৈছে তেওঁলোকক দানা যেখিনি দিয়া হৈছে হেখিনি যদি কোৱালিটি আৰু ইমপ্ৰুভ কৰিব পৰা যায় আৰু প্ৰভাইড ব্যালেন্স cattle feed and promote silage production can ensure better nutrition for cattle leading to increased milk production লগতে হেল্থ প্ৰগ্ৰামছ বহুত প্ৰয়োজনীয়তা আছে সো ইমপ্লিমেন্টেশন অফ ভ্যাকসিনেশন প্ৰগ্ৰামছ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট কাৰণ যেহেতু আমি দেখিলো লাম্পি ডিজিজ আহি গৈছিলে ৰাইট লাম্পি ডিজিজৰ ফলত কি হৈছে বহুত ক্যাটেলছৰ মৃত্যু হৈছিল সো এন্ড ডিজিজ প্ৰিভেনশন মেজাৰ্স ক্যান এনশ্যোৰ হেল্থ এন্ড ওয়েল-বিং অফ দ্য ডেইৰী এনিমেলস minimizing production loss due to the diseases ঠিক আছে so these are some of the measures suggested also government কিছুমান interventions কৰিছিলে যেনে ধৰক dairy processing and infrastructure development fund এটোৱে মূলতে কোট ফোকাস কৰিব enhance competitiveness of dairy cooperative through modernization right infrastructure development ক্ষেত্ৰত বা modernization কৰাত help কৰিব আৰু component যদি চাও funding for processing plants bulk milk coolers so এই milk coolers বিলাকে কি কৰিব আৰু longevity বঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰে আৰু ICT solutions etc
আৰু ইয়াত কোন এলিজিবল হয় dairy cooperatives সকল milk producer companies SHGs and FPOs alright so আপোনালোকে নিশ্চয় আমুলৰ কথা শুনিছে আৰু তেনেকৈ আমাৰ অসমত আছে ৱামুল ৰাইট এই ডেইলি কোঅপাৰেটিভছ হয় এইখিনি কথাও মনত থব আৰু লগতে অপাৰেশ্যন ফ্লাডৰ কথাও মনত থব যে অপাৰেশ্যন ফ্লাড was related to milk right plus আমি দেখিছো ন্যাশনাল প্ৰগ্ৰাম ফৰ ডেইৰী ডেভেলপমেন্ট আনা হৈছিলে সো ইয়াৰ যেটো অবজেক্টিভ সমূহ আছিলে টু ইমপ্ৰুভ মিল্ক কোৱালিটি increase procurement and enhance market linkage so market linkage is very important আপোনাৰ ওচৰত যদি ভাল এটা market linkage আছে supply value chain কথা যদি আপুনি ভালকে আপোনাৰ ওচৰত আছে সো কি হয় হে বিজনেসটো কৰাত বেছি সহায় হয় ৰাইট কম্পোনেন্টস কি যদি চাও ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইমপ্ৰুভমেন্টৰ কথা চাব ক্যাপাসিটি বিল্ডিং আৰু এটা কথা এটো পাইলট বেসিছত উত্তৰ প্ৰদেশ আৰু বিহাৰত আনা হৈছিল অলৰাইট আৰু ইমপ্লিমেন্টাৰ যদি চাও ষ্টেট ডেয়াৰী ফেডাৰেশনস আৰু ৰুৰাল লাইভলিহুড মিশন alright so this was all about the government interventions itia based on this topic eta main specific practice question loina hoise access the role of dairy sector in the economic development of Assam discuss the challenges faced by the dairy sector in the state so to 10 marks hoy within 150 words apunaloke ikhini likhibo lage alright so ikhini practice koi sao now moving forward our next topic is taken from the Sentinel Saksham app and this topic is important from prelims point of view logote jehetu etia election or botor hoyto GS paper to election related kiba proshno hudi dibo pare inclusivity related kiba proshno hudilo ami Saksham app or kotha mention kobo paru thik ase so current context to hoise election commission has launched the Saksham app to facilitate easier voting for PWDs and to help them avail facilities at polling station thik ase so যেতিয়া আমি ইলেকশনৰ ভোট দিবলৈ যাওঁ সো লং কিউত আমি ৰখিব লগা হয় ৰাইট আৰু তাৰ কিছুমান পিডব্লিউডি ব্যক্তি বিশেষভাৱে যিসকল হবল হয় তেওঁলোকৰ অকমান অসুবিধা হয় এই কিউ ব্লকৰ ৰৈ থাকিবলৈ ফৰ দ্যাট কি হয় তেওঁলোক হে ইনক্লুসিভিটি ফিল নকৰে তেওঁলোক হে ভোটিং প্ৰসেছত যেটো ডেমক্ৰেসি প্ৰসেছত ইনভলভ হ'ব নোৱাৰে ৰাইট পাৰ্টিসিপেট কৰিব নোৱাৰে সো তেওঁলোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে Saksham এপটো আনা হৈছে অলৰাইট So about the Saksham app amijodi sao allows PWDs to register as voters ensuring their inclusion in the electoral roll. So teolokoko included feel korabole aru teolokor ha hubitha monot rokhi e Saksham app to ana hoise jate teoloko e democracy khetrot nijo participate koibo pare thik ase aru polling station locator thakibo help user find their designated polling station facilitating easier access on the election day. Thus, a voting assistant provide kora hobo, provide voice assistant for visually impaired users, right? So, you hokol visually impaired hoy, telokor bhabe voice assistant eta provide kora hobo, aru text to speech functionality for hearing impaired users, ensuring a smooth voting experience. Plus facilities tab thakibo offer information on various facilities available at polling station for PWDs including wheelchair access and assistance services in a wheelchair access so teloke lab koibo paribo aru information and complaints so this will allow users to access educational resources register complaints and view videos or articles related to the accessibility this is all about the Saksham app So objective homo ki hoy ei je app to loy na prothom kotha hoise inclusivity right so ami main so definitely mention kobo parim about inclusivity jodi hude related to election aru ensure that PWDs are not left behind in the electoral process promoting inclusivity and equal participation logote accessibility to hoy provide accessible tools resource to empower PWDs to exercise their voting rights independently logote facilitation offer assistance and support service to PWDs including transport facilities on-site volunteers to make voting process seamless logote ataitki important awareness generate kora hobo so raise awareness among PWDs about their voting rights available facilities and importance of participating in the democratic process very important all right so ekhini kotha ami gom palo Now moving forward, our next topic to the Hindu pora lua hoise Pushpak reusable launch vehicle. Now this topic is important from prelims point of view. Logote GS paper 3 science and tech to
হয়তো এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে ডাইৰেক্ট নুসুধিলেও স্পেচ সেক্টৰ হয়তো কিবা প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে তেতিয়াও আমি এইখিনি কথা মেনশন কৰিব পাৰো ঠিক আছে So current context to hoise recently the Indian Space Research Organization successfully conducted the landing experiment of Pushpak reusable launch vehicle. So yate reusable yate stress dibo etu ami ako use kobo paru ekebarote he hoi na jay thik ase so at aeronautical test range in the Chitradurga district in the Karnataka right So about Pushpak reusable launch vehicle kotha joti ami sao The Pushpak reusable launch vehicle is an aerospace vehicle developed by Indian Space Research Organization kun develop koise ISRO It is designed to autonomously launch into space perform designated missions and return to earth for reuse very important So সাধাৰণতে কি হয় say for example যিখিনি launch vehicle থাকে PSLV হক GSLV হক স্যাটেলাইট তো তেওঁলোকে ক্যাৰি কৰে কি কৰে যেতিয়া হে স্পেস তো পাই যাব তাতে স্যাটেলাইট তো এৰি দিয়ে আৰু তাতে ধ্বংস হৈ যায় এনেকুৱা লঞ্চ ভেহিকল ব্লাক আৰু আমাৰ ওশনত আহি পৰেহি ৰাইট সো তেনেকুৱাই হৈ থাকে সো ইয়াত কি হল যেহেতু আমি ইমানখিনি ফান্ড ইয়াত ইনভেস্ট কৰি থওঁ সো একেবাৰে এটো ওয়ান টাইম ইউজ হে কৰা হল right so এই গুটেইখিনি কষ্ট খিনি ইয়াতে শেষ হৈ থাকিলে so it is not cost effective now যেহেতু পুষ্পক reusable launch vehicle আনা হৈছে so এই reusable launch vehicle কি কৰিব satellites সমূহ স্পেসত এৰিব মিশন টু কমপ্লিট কৰিব আকৌ আৰ্থত ঘূৰি আহিব সেফ এন্ড সাউন্ড যাতে আকৌ নেক্সট কিবা যদি মিশন থাকে হেখিনিও আকৌ লৈ স্পেসত লৈ যাব পাৰে সো এনেকে কি হ'ব ইট ইজ সাস্টেইনেবল এজ ওয়েল এজ এফোর্ডেবল ৰাইট আৰু কষ্ট ইফেক্টিভ হৈ পৰিব কাৰণ আমি বহুতখিনি কষ্ট আমি বচাব পাৰিম নহলে কি হয় একেবাৰতে আমাৰ হেখি হৈ গৈছিলে ব্যয় হৈ যায় আৰু যেহেতু আমি কৈছো ইন্ডিয়াই বাইরে কমাৰ্শিয়াল ইউজৰ কাৰণেও ইউজ কৰিব বুলি কৈছে যেনে ধৰক কিছুমান সৰু কান্ট্ৰিজ থাকে সে ফৰ এক্সাম্পল ভুটানেও নিজৰ স্যাটেলাইট হয়তো এই স্পেসত লৈ যাব বিচাৰে তেওঁলোকৰ কিন্তু হেখিনি টেকনলজি নাই তেওঁলোকে ইন্ডিয়াৰ লগত লগ লাগি সাপোজ কলে যে আপোনালোকে আমাৰ এই স্যাটেলাইটটো লৈ যাওক সো তেতিয়া ইন্ডিয়াই হেতু লৈ যাব পাৰিব ফৰ সাম তেওঁলোকে কমাৰ্শিয়ালি যেহেতু কৈছে কিবাটো তেওঁলোকে ডেফিনেটলি লব সো ইকোনমিক ওয়েটো তেনেকে আমি বুস্ট আপ কৰিব পাৰিম ৰাইট সো তাত আমি এখিনি কথা মেনশন কৰিব পাৰো সো অবজেক্টিভ কি হল ৰিডিউস দি কষ্ট অফ স্পেস অ্যাক্সেস থ্ৰু ৰিউজেবল টেকনলজি ৰাইট নহলে আমাৰ কি হয় বাৰে একেবাৰতে ওয়ান টাইম ইউজৰ কাৰণে বহুতখিনি কষ্ট ইনকার হয় আৰু লগতে কি হ'ব এনহান্স এফোর্ডেবিলিটি and sustainability of the space exploration very important so sustainable use of space so ami through this reusable launch vehicle ami koibo paisu right so ami sustainability monot thobo lagibo key features joti sound capability to undertake difficult maneuvers with dispersions very important right aru bahut beshi dynamic bonwa hoise stimulated high speed landing conditions and approaches during return from the space and resembles an aircraft dekhat kintu edom aircraftor nisinai with a fuselage nose cap double delta wings and twin vertical tails all right so this is all about the features of this reusable launch vehicle pushpak all right now based on this topic at a prelim specific question dia hoise consider the following statements regarding the pushpak reusable launch vehicle so it is developed by the Indian Space Research Organization detailed statement to hoise The main objective of the Pushpak reusable launch vehicle is to study Earth atmosphere. Aru which of the following given above is are correct? ঠিক আছে সো এখিনি ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো কারেক্ট স্টেটমেন্ট হয় এখিনি আমাক জনাওক আমাৰ কমেন্ট সেকশনত অলৰাইট সো মুভিং ahead আমাৰ নেক্সট টপিকটো হৈছে সাক্ষী এপ which is very important আৰু এই সাক্ষী এপ এই টপিকটো আমি লৈছো দা হিন্দু পৰা ঠিক আছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক ব্লক কোড হদিব পাৰে প্ৰিলিমছ হদিব পাৰে লগতে জিএস পেপাৰ 3 টো আমাক হদিব পাৰে সো কারেন্ট কনটেক্সট টো হৈছে ৰিসেন্টলি বিক্ৰম সাৰাভাই স্পেস সেন্টাৰ the Indian Space Research Organization facility at Thumba in Thiruvananthapuram has developed the Sakhi app ঠিক আছে হেতু মনত থব এটা Sakhi app to hunibole enokwa lage je women related hoy but নহয় etu Sakhi app is related to space ঠিক আছে astronauts সকলক assist কৰিবলে so হয়তো GS paper 3 গগনয়ান মিশনৰ কথাও হুৰি দিব পাৰে তেতিয়াও তাত আপোনালোকে এখিনি মেনশন কৰিব পাৰে for passing reference alright
About Sakhi app jodi ami sao Sakhi mane hoise space borne assistant and knowledge hub for crew interactions thik ase etu hoise full form of Sakhi. So it is a multi-purpose app developed by the Vikram Sarabhai Space Center for assisting astronauts during the Gaganyaan space flight mission. Very important. So আপোনালোকে নিশ্চয় জানে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে তেওঁলোকে 4 জন এষ্ট্ৰনটৰ কথা উল্লেখ কৰিছিলে য'ত গাগানিয়ান স্পেচ ফ্লাইট মিছনত পঠাব সো তাত হে এষ্ট্ৰনটছ সকলৰ ভাল এসিস্টেন্টৰ কাৰণে এসিস্ট কৰিবলে এই সাক্ষী এপটো আনিছে alright so VSSC has successfully tested an engineering model of the custom built handheld smart device featuring Sakhi so this is this Sakhi app. Our functionality kotha jodi ami sao it allows astronauts to access vital technical information required for the mission. Thus it will facilitate communication among crew members for coordination and information sharing. It monitors the health status of the astronaut to ensure their well-being during the mission. Lagote it alerts astronauts about their dietary schedules to maintain their health in space. So this is all about the functionality of this particular app. Alright, so Sakhi app ami gom palo. Aru joakali ami jitu proshno hudisilu which of the following honors was conferred upon Narendra Modi by Bhutan, making him the first foreign head of government to receive this honor. So here huddha uttor to hoise option A, Order of the Drag Gyalpo. Alright. So ekhiniye asle aji amar session homo. Thank you for watching this video. Aru next oti sonkale log pai asu till then bye bye.